No dey preach love something for me na. No dey preach love something for me wey this girl dey, bro. No dey do am na. I tell you say I no wan date this girl again, no be by force o. I no wan date her again. Cameraman. IG na OG. IG. I dey, oh boy, this one wey you carry camera dey come. Na abeg, no mind my camera, abeg, come inside. How you dey be, bro? Oh, wow. Na just say as you come, why I no go carry camera? Na bro, abeg, balance this camera matter, abeg. How far na? Oh, wow. Say make I rush come. How you dey be na? Na just dey, bro. Oh, wow. You get some kind. This one wey come dey watch for Nigerian movie, guy. Which day you start to dey watch for Nigerian movie? This guy. I go do na, I go do na. You dey start to dey watch Nigerian movie, this guy. How far? Oh boy, don tey, don tey, don tey, guy. Oh boy, this kind of saga so I dey see online, guy, e no make sense now. Via wetin? Yeah, this you and your girlfriend matter na, you no know. Guy, all this thing wey dey happen online, I no like am. You know who that girl be. You no suppose to dey treat am that way. Give me water, no know who dey this one. Give me water first, make I drink. Why you go come call me, you come dey reason my girlfriend matter pa? You no see the one wey dey do online? The one wey dey do, you no dey watch am? What is the essence of, as I don carry camera come, you come dey para, hey, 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 hey. But na the same camera wey I dey on, na im make people know wetin I dey pass through for my life. Na im make people know wetin I dey pass through for my life. You come dey say wetin I do. Na normal talk wey me and you dey talk. You no suppose carry camera. I carry camera, abeg. But this thing wey I wan tell you now, you know that girl. Eh? Why you go carry girl come? You tell am say that girl na your girlfriend. Eh? Bro, that girl don too do me wetin vex me. She don too do me wetin pain me. Wetin she do? You understand? She don too. Which one be wetin she do? Like say you no dey watch everything online. I dey watch am na. Wetin she do na? Bro, abeg, I don tell that girl make him no dey. Normally na my girlfriend, but na before. As I don tell that girl, balance me na, leave me na, let me live my life, let me move on. Since you don move on many months ago, this girl, if I dey call am, he no dey pick my call. This girl travel from here to, what's that country wey you go, Sierra Leone, with him go tour. I no know. I just dey see her update. Okay, I come message her. This girl no dey reply my message. And I call her, he no dey pick my call. This girl cause me a lot of pains that year, that time. Which you, but you dey away. You wey come here and dey ask me why I go call another girl, dey introduce am to my girlfriend. Why I no go introduce am to my girlfriend? And abeg, make e no be like say I dey shout for you, bro. That girl now, Faithful na my ex-girlfriend now. She no be my girlfriend again. Oh boy, me, I want me and you settle this matter. Na im make me I call you come here. You understand? You know how long wey I don dey text you, dey message you say, guy, I wan see you, I wan see you, I wan see you. You just dey do, I no get chance, I no get chance, I no get chance. I no get chance. And this chance wey you no get now, na the chance wey you go dey use dey fight with this girl online. People go dey come dey reason you less less. You no know? Eh? They go come dey reason you less less. OG wey me I know. You understand? Bro, I no see bad thing for wetin I do. You understand? I no see bad thing for wetin I do. I don put am for her body small and she don dey bark. But when she dey do her own, you know, I know say na she call you. Na why you call me, come dey come say make I come. I don come now, you don dey table her matter. I know say na she report to you. Ngwa, she don report to soldier na. Oh, bro, you no get wetin again. I know say I don try my best for her. I no wan date her again, no be by force. All those things wey be say me I see yesterday, even the one wey una go pleasure park, guy. The thing no make sense na. You know. You know. Eh? All this fight, fight, quarrel, quarrel. And this girl, you know say no go still leave you. Eh? Why no go leave me? If you like, carry soldier fight am. If you like, carry army, carry navy, carry air force, any force wey you like, use fight that girl. That girl still no leave you. That girl love you. Eh? You sef, you know say that girl love you. That girl love you, you know. That girl love you. Just accept am back. Accept am back. She know, you know, me, to me, I no see any bad thing wey she do o. You understand? You understand? You know as Nigerian girls dey do like this now. You know. Bro, you wey dey say, Okay, this one now wey you go carry now. How sure are you? Say e no go worse pass your girl. If this your ex-girlfriend now wey you dey call your ex. Thank you for calling Faithful my ex-girlfriend. This girl now wey I carry now, when she do her own, we go see. Faithful been dey faithful before. You no see her name Faithful, but now Faithful don dey fuck up. You understand? I have to wait in. Leave her aside. Focus on my life, bro. My joy, my happiness matters a lot, bro. Wetin you dey talk sef? You know say this girl kwa don help you when he help you. You understand? Bro, no dey tell me this kind things dem wey you dey tell me. Abeg, if na this, I go comot for here. I no go come here o. This na why me I call you. Okay, na this thing make you call me. Na why I call you say make you calm down, make me and you iron this issue out. I know say me, if I talk to you, you go like hear. You understand? Na im make me I call you. You don tey wey I don dey message you say, guy, come, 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 come. Me and you know this girl. You understand? We know say this girl na nice girl. But as she don fuck up like this, give her second chance. Eh? Even God sef dey give person second chance. You sef give this girl second chance. Second chance na you dey talk, bro. Make I give her second chance. Make I give Faithful second chance. Success, you dey tell me na make I give Faithful second chance. You know how many chances wey I don give this girl? Oh boy. Bro, you know how many chances wey I don give this Faithful? Na when I die, you go know say me I don try. But this girl no dey harmful, me and you know. Faithful no dey harmful, but Faithful really broke my heart and hurt my feelings. Ah ah, my happiness matters a lot. Your own happiness matters a lot. Oh boy, Nigeria girls, all of them na the same thing now. Leave that girl. Leave this one wey you go dey carry now. He go still do you something wey that Faithful never do you. She no go fit because I don learn from my past. Eh, then your past now wey be say they don see money now. She no go fit. No, na because say this one now don see money now, him go come dey behave say, okay, make him dey with you that time wey Faithful dey, make we know the kind person wey she be. Give this girl second chance. Na me call you, na me waste my airtime call you, tell you say, guy, come, make we cool down, iron this matter out. I know say you no dey like hear word. You go still go do your mind. This thing wey people dey watch you online, you like am? Every day quarrel, quarrel, every day fight, fight. You like am? Bro, wetin you wan make I do now? You like am? Wetin you wan make I do? From one problem to another, from one problem to another. We don from this person own come out now, you don enter Faithful own. Before you know it, another person go carry wahala come. Eh? No be even wahala sef. Say the one now wey I don dey hear now say Clever, my sister, dey pregnant. That one sef, I no even get talk where you see dey, because you see know say right from day one, my eye dey red where him dey. I no even use eye see that one. So I no even wan talk about that one. Na you see nation, him know. But I no wan go for that one now. Till I confirm say she dey pregnant. Truth, I dey call Clever, she no dey take my call. But I hear say I know where him dey, so I go go there now. I hear say him dey UC house, according to the video wey I watch yesterday. Him dey UC house. That one na I go handle that one later. But you see Faithful matter, Faithful matter, bro. I no know wetin I go talk for Faithful matter again. I don too try. Everybody dey curse me when I say I no get strength. See wetin girl dey do me. Today say this girl dey slap me, bro. You dey try say you no dey watch the video. Na wa o. I dey watch am, na woman wey she be. Okay, woman get right to slap me as a man, but me I no get mind to slap her. I no get right to slap her as a woman. You wan kill her? If you slap her, she go die. Eh? Guy, just free this case, free this matter now, free this matter. If na to go iron this your sister own out, you go iron am out. Know whether carry her go pregnancy test, make dem know whether she get belle or not. Na wetin I wan do. Make we focus on one thing. I wan use my hand. Me myself, I fit even follow you go there. I fit follow you go there. Make e be say yes, we confirm say this thing na true. You understand? Free this your banner, free am. Eh, no dey call this girl S S S S. You go understand the kind the feeling wey she get now. Eh, she dey feel hurt by you introducing her to. Okay, it's better sef you no even introduce the girl to her. You just do your things, but you come introduce am to her. Even I introduce that girl to her, make e pain her well well. Because that girl don too hurt me. Na, e don dey pain her. E never pain her as I want. Na till e pain her as I want, make she realize her mistake, bro. That girl never, you no know Faithful very well. She never realize her mistake, so no worry, no worry. You be Faithful, abeg. Na my girlfriend before, not my girlfriend again. I go call her. Wait, I dey assure you. I go call this your girl. I go call this your ex. So you dey call your ex. I go call her, talk to her, calm her mind down. You understand? Make she tell me reason why wey she behave the way wey she dey behave. Hey, na wetin you go do? No be to come dey call me say make I forgive her, say make I do this one. Bro, I cannot. Okay, you never talk to her, but you dey talk to me. I tell you say I go talk to her. So na wetin I tell you. I tell you say I go talk to her. Eh? I go talk to her. I go call her. I go talk to her. I go call her come my house. I go invite her come. I go talk to her. Eh? Make I know wetin dey make her kwa dey behave the way wey she dey behave. Me sef, I don hear from you. I never hear from her. You for hear from her. You don hear from me. I no wan date her again. Na wetin I wan make I tell you. So go hear from her. Anything wey she tell you, e no concern me. But my own say, bro, make e no be like say I dey disrespect you. I no wan date Faithful again. You now, you know whether that girl still love you. Shey you know? No dey preach love something for me. No dey preach love something for me wey this girl dey, bro. No dey do am na. I tell you say I no wan date this girl again. No be by force o. I no wan date her again, abeg. Na why me I don dey go, abeg. Abeg, come make we dey go. Oba, you see, you no dey hear now. Wetin be this? I no wan date her again. You come dey convince me. Why you dey convince me make I? Why you dey convince me make I? I no wan date her again. I don tell you say make you free that girl. That girl love you. Eh? Bro, make we dey go. I go speak am for China. Bro, I speak am for Kafanchan. Make we dey go. I go call paper.